Ok, selamat kitai betemu baru dalam pelajar kitai ke sekali tu, pelajar ti ketiga lalu kita begulai enggau aku baru Pastor Lawrence Banyi. Nyadi pelajar ti ketiga tu dami kitai ari bup Mark, Injil Mark lalu batang pelajar kitai ditu nyebut pasal penyerekang. Jaku Melayu pen ngiru, jaku English nya meh kontroversi penyerekang ke bisi nyadi dalam pengidup Jesus. Nyadi ti kita agi ingat lebuh aku mungkal kuarter pelajar kitai ari bup Mark tu uhh minggu ke terubah nyin suba aku bisi nyebut Injil Mark tu bisi uhh dibagi ngagai dua bagi. Bagi bab bagi satu ngagai bagi lapan kira ka nyuka datai ba pengujung bagi ke lapan. Pelajar kitai dia berandau pasal siti tanya. Batang tanya iya nya sapa Jesus nya. Lalu ari adap ke ujung bagi kelapan ngagai pengujung Injil Mark bagi ke-16, iya nya nyaut siti agi tanya ke penting iya nya kini ke tuju pejalai Jesus. Okey nyadi kitai diatu nemu kitai saut ngagai tanya dua iti nya. Sapa Jesus? Kitai nemu Jesus nya meh Anak Allah Taala lalu iya mega Allah Taala empu. Kini ke tuju pejalai iya datai ke dunya tu pin kitai nemu. Iya nya tuju iya ngagai regang iya ke endur iya deka mati lalu meri nyawa iya nyadi ke genselan kena nebus kitai ari dosa. Udah temu kitai saut ngagai tanya dua iti nya. Tang ba orang iya ke idup ba jeman Jesus kelia, nadai sida nemu saut ngagai dua iti tanya nya. Nya ke ngasuh uhh sida iya mayuh penyarut, mayuh penyerekang senentang Jesus tu enggau senentang pengawa Jesus. Nyentuk ke bala murid Jesus ke nyengala begulai enggau iya pin enda mereti ke sapa iya enggau kini ke tuju pejalai iya. Aa nya ke dirikod dalam bup Injil, empat iti bup Injil lalu iya ke dikenang kitai tu tadi Injil ke ditulis Mark. Nyadi nya nya munyi pejalai pelajar kitai dalam kuarter tu. Lalu pagi tu tauka sehari tu kitai deka ngenang pasal penyerekang iya ke nyadi dalam pengidup Jesus. Lalu pelajar kitai ke sekali tu diambi ari Mark bagi dua enggau Mark bagi tiga. Nyadi dalam Mark tu bisi tiga bengkah, tiga raban, empat iti raban orang iya ke bisi peranan besai dalam cherita ke ditulis Mark. Lalu sida ke tiga raban tu enggau ke empat raban nya, nya meh orang ke selalu amai bisi penyerekang enggau Jesus. Sapa bagi raban tiga enggau empat nya? Iya keterubah tu tadi orang Parisi. Raban ti kedua nya tadi bala pengajar adat. Lalu raban ti ketiga nya dikumbai Bup Kudus raban orang bansa Herodian. Lalu iya ke keempat tadi disebut dalam Injil Bup Kudus tu orang bansa Saduki. Ha, nyadi iya ke Parisi enggau pengajar adat tu, tu ke kumpulan ataupun raban orang iya ke nyadi tuai bansa. Sida tu meh iya ke bekuasa. Sida tu meh orang iya ke bepegai ka adat ba sida group ti kedua tadi bala pengajar adat nya dalam jaku English scribe. Sida tu tadi ukai semina kerani ke nulis, sida tu mega orang iya ke nulis undang-undang ke ngeletak adat. Lalu sida tu mega orang iya ke landik uhh pasal semua adat iya ke dititih ke bansa orang Judah uhh enggau adat iya ke ditulis Moses enggau adat Allah Taala. Sida tu meh orang ke nemu macha nerang ke reti adat. Nya alai disalin dalam Bup Kudus Iban tadi pengajar adat sida tu tadi ti dalam dunya kitai ke maya hari tu dalam jaku English tau dikumbai kitai bala lawyers ne tu bala peguam ku jaku Melayu sida tu tadi bala pengajar adat tu. Laban balat ngering ke adat sida tu ke suah mai. Belaban enggau Jesus. Ketegal sida iya nyakal pengawa Jesus lalu ngerara Jesus lebuh pengawa Jesus tu tadi enda betul ba mata sida iya. Ha, nyadi dalam pelajar kitai minggu tu, kitai ngenang pasal lima bengkah penyerekang iya ke ditapi Jesus. Iya kesatu nya penyerekang ba pengawa ngampun. Mark bagi dua lagi kitai meda neh. Lalu kedua nya tadi penyerekang ataupun kontroversi ba pemakai ataupun ba makai. Lalu ketiga penyerekang tentang hari Sabat. Lalu keempat penyerekang entara bala mensia maya nya suba senentang penemu sida iya pasal Jesus. Aa munyi ku aku tadi meh sapa Jesus nya. Sida maya nya kelia enda nemu sapa Jesus nya. Nya kebuah sida iya mayuh penyerekang. Lagi kitai ka meda dalam Mark bagi tiga. Sida iya besoal betalat, Nama sapa kuasa ari ni Jesus bisi kuasa ngereja pengawa ajih? Nyentuk ke bisi sida iya betanya, Sapa Jesus tu? Kada ne nyu gila mensia tu. Nyentuk ke sida Jesus sebilik bisi berunding ngumbai Jesus nya uhh enda betul. Derunding din nyu gila ku jaku neh enggau jaku kasar agi. Penyerekang ba pengawa ngampun neh. Dalam Mark bagi dua, lebuh Jesus tu agi ba Karpenaum, udah iya ke bejalai tadi pulai iya ngagai rumah uhh Peter de Kapernaum. Pelajar kitai minggu nyin kemari bisi nyebut Jesus ngeraika mentua indu Peter tu iya ke tabin. Pulai baru Jesus kia lalu mensia sigi semampai mayuh berebut-berebut datai ka ngampir iya, datai semak ngagai iya. So iya da rumah Peter dia orang pin uhh datai dalam rumah nyu penuh, da luar rumah penuh laban semua deka meda Jesus, bisi nya tadi deka ninga iya ngajar, bisi mega raban bala sida Parisi, sida pengajar adat pin bisi enggau dia. Tang tuju sida iya dia lain laban sida dia deka ngiga pengawa Jesus ke salah lalu nangkap penyalah Jesus. Pia ku nya neh. Nyadi uhh lebuh Jesus ngajar dalam rumah nya tadi, angkat deh ko Mark dua ayat satu ngagai ayat dua ngagai tiga empat uhh datai uhh seraban orang mai pangan sida iya sakit. Pangan sida tu tadi uhh sakit bajong lumpuh ku jaku. Enda ulih bejalai lalu deh bai sida iya ngena peninduk iya. Datai sida dia, rumah udah penuh ka tama ke enda ulih tama. Lalu berunding sida tu tadi niki ke perabung sida lalu ngerumbak perabung. Engka perabung nya enda bengat pedis derumbak meh nya kini. Dikerumbak sida perabung tadi lalu kaban sida iya ke sakit tadi lalu diulur ke sida iya ari perabung nyin. Betul-betul ulur sida terengkah ba mua Jesus ke duduk di baruh. Pia ku nya tadi neh. Lalu Jesus meda ko Bup Kudus. Iya meda pengarap sida, Mark bagi 2 ayat 5, lebuh Jesus meda pengarap sida, meda pengarap sida neh, bala pangan ke nganjung tadi. Iya lalu bejaku ngagai orang ke sakit bajung nya, Anak, ku iya, dosa nuan diampun. Ku Jesus. Orang ke sakit datai ke iya minta gerai, tang jaku Jesus tu tadi, dosa nuan diampun. Engka berunding orang ke sakit nya nama jaku nya utai ti diguna aku tu awakka aku gerai tau bejalai. Nama iya tu ti nyebut pasal ngampun dosa deh. Okey. Lalu bala pengajar adat enggau sida Parisi iya ke bisi meratika pengawa Jesus dia tadi nama runding sida? Sida lalu nyakal dalam runding sida, Ish, ku sida, nama mensia tu ka ngampun dosa. Ni iya bisi kuasa ngampun dosa. Allah Taala aja ulih ngampun dosa. So, ba mata sida pengajar adat tu tadi, Jesus tu lalu terus dituduh sida iya bejaku busung ngelaban Allah Taala. Okay, enda sida nyebut jaku nya tang Jesus nemu macha ati sida iya. Lalu Jesus madah, Bah, ni ke nyamai agi disebut, dosa nuan diampun ka tauka angkat giling tikai de nya bejalai? Ku Jesus neh. Jesus lalu ngeraika orang ke sakit bajong tadi. Angkat nuan, ku iya. Gulung tikai nuan nya, bejalai nuan. Iya pin lalu angkat, ngiling tikai ke kena orang ngulurka nya tadi, iya pin lalu bejalai angkat gerai. Okey. Nyadi bala pengajar adat tu tadi tekan ke Jesus nya bejaku busung laban ku sida semina Tuhan aja bisi kuasa ngampun. Jesus nya mensia, kati ku iya tau ngumbai diri bisi kuasa ngampun. Tang ba Jesus, ngampun dosa enggau pengawa ngeraika nya tadi sama aja. Siti kuasa ke datai ba iya. Nyadi orang ke sakit bajung tadi gerai angkat lalu bejalai. Tang bala pengajar adat enggau bala orang Parisi tadi mengkang sakit buta mata. Enda nemu Jesus nya ulih macha runding sida. Enda nemu Jesus nya ulih ngampun orang ke bedosa. Enda mega sida iya nemu Jesus nya ulih nyumanka orang. Okey. Ha, laban sida enda ngelala ataupun enggai ngelala sapa Jesus nya ke sebenar iya. Nyadi penyerekang ti kedua tu tadi ba hal makai ataupun ba pemakai. Nyadi ba Mark bagi 2 ayat 14, lebuh iya benung bejalai iya tepeda ke Lewi anak Alpius duduk dalam opis pengumpul chukai, iya lalu bejaku ngagai Lewi ku iya, Titihka aku. Lewi pin angkat lalu nitihka iya. Ha, nyadi ba ayat-ayat tu kitai meda Jesus ditu ngangauka siku ari murid iya, siku orang nyadi murid iya ke benama Lewi. Nyadi Lewi tu tadi orang ke pengumpul chukai. Orang ke pengumpul chukai reti nya kaki tangan perintah meh nya tu tadi ngumpul chukai. Nyadi perintah ke megai menua meh nya perintah Rome. Lalu Lewi tu tadi bekereja ke perintah Rome. Okey. Nyadi udah nya tadi Jesus dalam Mark bagi 2 ayat 15 enggau 16, Jesus lalu pulai ngagai rumah Lewi tu tadi lalu makai enggau Lewi. Ha, nama penyerekang ke datai ari pengawa nya? Kitai macha ba ayat 16. Ha, bala orang ke mantah Jesus. Sapa orang ke mantah tadi? Tentulah sida Parisi enggau sida pengajar adat. Nama kebuah iya begulai makai enggau pengumpul chukai sereta enggau orang ke bedosa? Pia ku tanya sida iya. Okey. Nyadi orang pengumpul chukai tu tadi disengkaum bala orang Parisi enggau orang pengajar adat tu tadi dalam kumpulan orang ke bedosa. Nama kebuah? Laban orang ke pengumpul chukai tu tadi dianggap sida iya orang ke bedosa kada enda lebih agi jai ari orang ke bedosa deh. Laban sida tu tadi nipu nginsap darah mensia mayuh. Laban pengawa sida ke ngumpul chukai tu tadi mungkin enda semua tang ketebal agi bansa nya. Okay enti chukai nya Seringgit sida iya minta RM2. Pia reti nya neh. Seringgit pulai ngagai perintah, seringgit tadi tama ngagai kandi sida iya empu. Ari nya lah pengawa sida tu tadi baka ke nginsap darah rayat. Nya alai rayat tu tadi begedi ke orang pengumpul chukai lalu orang ke pengumpul chukai tu tadi dikeji ke sida iya baka orang ti pemadu jai. Dalam dosa. Nyadi diatu sida meda Jesus, nyu tama ngagai rumah orang pengumpul chukai nyu makai begulai enggau iya dalam adat orang Judah. Enti nuan nya tadi bisi betegu ka, begulai ka, bebakih ka enggau orang ke bedosa baka orang Lewi tu tadi, nuan nyadi kamah. Ari segi adat ari segi ritual lalu nuan mesti mandi nitih ke chara ke udah diatur sida iya lemai hari baru nuan beresi. Nyadi Jesus tu tadi dipeda sida begulai enggau orang ke bedosa lalu dia deh Jesus tu tadi dianggap sida orang ke bedosa mega ba iya begulai enggau orang bedosa. Tang Jesus ngalihka penemu sida nya lalu madahka iya perlu meri pengampun ngagai orang ti bedosa. Lalu Jesus mega kira ke nyindir sida ngasuh sida iya mansik diri empu ngambika sida iya tau belajar bisi penyinu enggau pengasih ngagai orang bukai. Lalu penyerekang pasal makai tu pin timbul baru ba ayat 19, Mark bagi 2 ayat 19. Iya ke endur bala sida Parisi enggau pengajar adat tu tadi mega mantah pengawa Jesus enggau bala murid iya. Ku ayat 18, Nama kebuah sida murid John Pemaptisa enggau sida murid orang Parisi bepasa, tang murid nuan enda bepasa? Okay. Pasal makai ke nya tadi neh, pasal bepasa. Nama kebuah nuan enggau bala murid nuan enda bepasa deh? Lalu ko Jesus bejaku ngagai sida, tu saut Jesus. Kati bala pengabang deka bepasa lebuh lelaki ke ditikah agi mengkang begulai enggau sida? Seagi-agi lelaki ke ditikah nya mengkang begulai enggau sida, sida iya enda bepasa. Reti nya, ti bala pengabang datai ngagai gawai tikah, baka ni ku ngasuh orang nya bepasa, sigi datai makai kiya nya. Okay. Nyadi enti selagi pengantin lelaki nya bisi dia, makai meh sida nadai jalai sida bepasa. Kebuah Jesus ngena jaku sempama tu tadi, dikena iya madah ngagai sida iya pengantin lelaki ke disebut dalam sempama tu tadi nyempama ke iya empu, Jesus. Nyadi bala pengabang ke datai ngagai gawai tikah tadi meh bala murid iya. Nyadi reti jaku Jesus nya selagi aku pengantin lelaki tu bisi ditu, bekeni ko bala pengabang ko bala murid aku ka bepasa deh. Lebuh pengantin nadai agi dia, baru sida bepasa. Reti nya lebuh Jesus mati lalu angkat idup baru, nya baru bala murid deka bepasa. Nya penyerekang ba maya makai ataupun senentang pemakai iya ke timbul dalam ati bala sida iya ke nyakal tauka enggai meda Jesus ngereja pengawa iya. Penyerekang ke nangkanka nya dalam pelajar kitai tu tadi penyerekang senentang hari Sabat ataupun ba Sabat. Nyadi dalam Mark bagi 2 ayat 23 ngagai 24 sama mega dalam Matthew bagi 12 ayat 1 ngagai 2, Jesus tu tadi mai bala murid iya bejalai mansa umai gandum. Iya ke benung mansau. Lalu sambil sida iya bejalai, bala murid Jesus tu tadi engka nyu lapar kini tengah hari, sida iya lalu matah ke tangkai gandum lalu dikusuk sida ba tapak jari sida iya nya muai kulit lalu nya dempa sida iya. Bisi deh bala Parisi, bala pengajar adat tu tadi meratika pengawa sida nya laban sida nya semampai nitihka Jesus kin kia ngiga penyalah ti dikereja Jesus. Lalu ditu sida iya meda Jesus tu tadi murid iya ngereja pengawa nya. Lalu orang Parisi ko iya lalu bejaku ngagai iya ngagai Jesus, Nama kebuah sida ngereja utai ti ngelanggar adat lebuh Hari Sabat? Mark 2 ayat 24. You see, orang Parisi enggau sida pengajar adat tu udah ngeletak 39 bengkah bansa pengawa ke dianggap sida iya ngelanggar Hari Sabat. Si empa pengagit ati sida iya ngeringka pengudus Hari Sabat tu tadi, sampai sida iya lalu ngeletak 39 bengkah ulah tauka pengawa iya ke tau dikumbai ngelanggar Hari Sabat. Okey. Nyadi pengawa sida murid ke ngupak kulit gandum nya tadi lalu makai gandum nya tadi aaa nya siti ari pengawa ti dianggap ngelanggar Hari Sabat laban dalam adat ke digaga sida iya pengawa ngetau, ngisar enggau nampi ko Mark 2 ayat 23 24 nya pengawa iya ke enda tau dikereja lebuh Hari Sabat, lalu sida murid Jesus tu tadi ngereja semua nya ba Hari Sabat. Okey. Nyadi Jesus nyaut sida iya ba ayat 25 26. Saut Jesus, Kati kita enda ingat lebuh David lapar, iya makai ruti kudus ke semina ulih dipakai bala imam aja? Reti nya dalam Kaabah tauka Rumah Sembiang din bisi ruti, ruti kudus iya ke diletak dia semina bala imam aja tau makai ruti nya. Nyadi David tu ukai orang imam, tang iya makai ruti nya. Tang taja pia iya enda salah ngereja nya tadi. Pia ku reti kena Jesus nyaut tanya sida iya ke ngumbai iya ngelanggar Hari Sabat. Nyadi lepas nya Jesus lalu ngereja pengawa ke enda disengkaum ba 39 iti pengawa ke ditagang. Taja mega pengawa nya dianggap ngelanggar Hari Sabat, iya nya pengawa ngerai, ngeraika orang ti sakit. Ti kitai meda dalam Mark bagi 3 ayat 4, saut Jesus, Ni utai ti patut dikereja kitai lebuh Hari Sabat? Ngereja utai ti manah tauka utai ti jai? Ngidupka nyawa tauka munuh? Okay. Lalu ba ayat Mark 2 ayat 27 enggau 28, Jesus lalu nibarka jaku tu iya ke uhh nyadi batang jaku ke dikingatka kitai nya alai ku iya Jesus uhh madahka diri Tuhan Hari Sabat. Aku nya alai Anak Mensia ku iya Tuhan ti ngempu Hari Sabat. Lalu Hari Sabat nya digaga ungkup mensia ti nya digaga ngambika nya pulai ke pemanah ngagai mensia. Nya alai utai ke nyelai ba penyerekang ke situ tadi uhh bala orang iya ke sepatut iya gagit amat deka ngintu Hari Sabat uhh bala sida Parisi enggau sida pengajar adat tu tadi. Nyalah Jesus enggau murid iya ngelanggar Hari Sabat. Nyalah Jesus laban ngeraika orang lebuh Hari Sabat. Sida iya empu enda berasai ataupun enda nemu penyalah diri ngelanggar Hari Sabat laban udah nya, udah sida ninga saut Jesus tu tadi, nama gaga sida iya? Sida iya lalu baum lalu ngiga perambu deka munuh Jesus, ku Mark bagi 3 ayat 6. Ngereja pengawa baka nya. Berunding ngereja utai baka nya lebuh Hari Sabat enda salah ba sida iya. Jesus ke ngerai ke orang aaa lebuh hari Sabat nya pengawa ke salah, ku sida iya neh. Lalu penyerekang ti penudi dalam pelajar kitai minggu tu iya nya penyerekang penemu pasal sapa Jesus nya. Okay. Lebuh Jesus ngeraika orang tu tadi neh. Aaa ngeraika orang ke sakit bajung, ngeraika orang ke sakit. Aaa dalam Mark bagi tiga, sida orang Parisi enggau orang ke landik pasal adat tu tadi, sida iya mantah pengawa Jesus. Lalu Jesus ku sida iya muru antu ataupun ngereja pengawa ajih nya ngena kuasa raja antu empu. Lalu ko bala pengajar adat ke datai ari Jerusalem bejaku, Iya bisi Beelsebub dalam iya, lalu iya muru antu ngena kuasa raja antu. So, sida iya tu tadi nuduh Jesus kuasa ti dikena Jesus Ngena kuasa nama iya ngaga kereja ajih, ko bala sida Parisi enggau sida pengajar Adat, Jesus ngereja pengawa ajih nya ngena kuasa raja antu ke benama Beelzebub. Okey, nama saut Jesus dah? Saut Jesus ngagai sida, Kati ko antu tau ngelaban diri empu? Keni ko antu ulih muru antu ngelaban diri empu? Ti sida iya ngelaban diri empu ke nya tentu sida iya uhh enda mujur pengawa sida iya. Isi uhh udah nya Jesus lalu meri uhh nama nya siti uhh jaku ajar lah ngagai sida ke mantah pengawa iya nya tadi ke ngumbai iya muru antu ngena kuasa antu. Ku Jesus uhh enti orang ka tama rumah orang ke kering tentu iya dulu ka nanchang orang nya. Nya baru iya ulih ngerampas tauka ngenchuri barang orang nya. Lalu ditu Jesus ngena jaku nya tadi kena iya nunjuk agi diri empu Jesus tu tama ngagai rumah orang ti kering, rumah sitan. Iya lalu nenchang sitan. Nya baru iya ulih ngalah kuasa sitan tauka ngerampas orang iya ke dikuasa ulih sitan tu tadi. Nyadi utai ti tau dipelajarka kitai ari penyerekang ke siti tu tadi ke endur orang Parisi enggau orang pengajar dedat ngumbai Jesus tu ngereja ajih ngena kuasa antu. Sedangkan pengawa ti dikereja Jesus nya endang kuasa ari Allah Taala lalu kuasa ari Roh Kudus meri pelajar ngagai kitai tauka siti tangkan jaku amaran ngagai kitai ngambika kitai bejimat anang ngumbai pengawa ti dikereja oleh Roh Kudus Nya pengawa ti dikereja oleh roh ti kamah, roh ti jai ataupun roh sitan. Laban pelajar kitai bisi nyebut siti dosa ke enda ulih diampun nya meh dosa ke ngelaban Roh Kudus, ko Bup Kudus. Dosa ngelaban Roh Kudus reti nya baka ti dikereja sida Parisi tu Ngumbai pengawa Roh Kudus ti nguasa Jesus tauka pendekena Jesus ngereja ajih tauka ngerai ke orang tu tadi datai ari kuasa antu. Ti nya nuan nyakal lalu ngelaban kuasa Roh Kudus lalu nya ti ngasuh uhh dosa nuan enda ulih diampun laban Roh Kudus iya ke ngampun dosa nuan. Lalu ke penudi utai dikenang kitai ditu tadi datai ari sida Jesus sebilik empu. Dalam Mark 3:21, lebuh sida Jesus sebilik ninga nya, sida lalu datai deka nagang iya laban orang bisi udah bejaku iya nyau udah gila. Bisi jaku ditu ngumbai Jesus nya nyu udah gila. Nama kebuah deh kumbai gila? Laban ku sida Jesus tu tadi nyu kelalu kisuk, kelalu lelak bekereja ngereja semua pengawa nyentuk kian nyu enda. Meruan makai nyentuk ke runding inyu tusut ketegal selalu bejurai ke utai tauka selalu beserekang enggau orang Parisi enggau orang pengajar adat uhh nyentuk ke Jesus enda chukup belelak ku runding sida nyu sakit lah Jesus tu tadi. Nya alai pengawa Jesus, jaku Jesus, ajar Jesus tu tadi jauh lain ari ngi sida pengajar adat sida Parisi. Lalu utai ke dikereja Jesus tu tadi nyata ngelaban atur ke diletak sida Parisi enggau sida pengajar adat. Nya ke ngujungka sida lalu mutus runding ngumbai Jesus tadi nyudah gila. Okay. Kati Jesus nya gila? Okay. Nyadi lebuh sida sebilik datai, indai Jesus enggau bala menyadi iya datai ngagai iya, Mark 3:31, tuju sida datai dia ku iya ka nagang iya, deka ngawal iya sebenar iya ku enti kitai ngena jaku Melayu, ka nguasa iya. Laban Jesus nyu enda ulih ngawal diri empu agi. So sida datai ka ngatur pengidup iya. Pia ku nya, sida deka nagang Jesus ngambika belubah agi meh enda bangat kisuk kelalu bekereja baka nya. Okay, tang Jesus tadi baka ke enda peduli ke sida iya lebuh datai. Okay, enti kitai macha cherita nya dia. Lalu orang madah ke bisi indai di bala menyadi di datai ngiga nuan. Jesus nanya sapa indai aku, sapa menyadi aku. Lalu dalam Mark 3:35 saut Jesus ditu kenu ku iya barang sapa ngereja peneka Allah Taala nya meh menyadi lelaki, menyadi indu enggau indai aku. Ditu Jesus meri pengeretian, meri reti ke baru ngagai ruang bilik ne. Ruang bilik spiritual ukai semina bejaku pasal ruang bilik fizikal uhh diri menyadi apai indai kitai diri sebilik uhh tang rampa ke besai agi uhh ruang bilik spiritual. Sapa ku iya? Orang ke ngereja peneka Allah Taala. Nya meh menyadi lelaki, menyadi indu, enggau nya meh indai aku, ko Jesus. Nama kebuah penyerekang beketu nyadi? Kebuah iya nyadi, munyi ku aku ari pun tadi, laban orang ba maya Jesus di dunya tu kelia nyengkaum sida indai enggau bala menyadi iya empu enggau bala rasul, bala murid iya enda mereti Ke sapa iya lalu enda mereti ke pengawa tauka kini tuju pejalai iya datai ke dunya tu. Nyo dah Jesus angkat idup baru pulai ke serega baru bala murid mereti ke semua utai nya baka kitai ke mereti ke semua utai nya diatu. Okay nya munyi pelajar kitai minggu tu. Aku besampi ke Tuhan merekat semua kitai. Ari pelajar kitai ke minggu tu. Aram kitai nutup enggau sampi dulu. Tuhan Allah Taala Apai kami di serega, kami besampi ngagai Nuan Tuhan meri terima kasih ke pelajar Sekolah Sabat ke udah diberi Nuan ngagai kami. Lalu lebuh kami belajar ke iya, awakka kami ulih mereti ke tuju iya lalu beguna ke iya dalam pengidup kami, nitih ke iya dalam pengidup kami, belalau ke iya dalam pengidup kami, ngambika kami nyadi murid nuan, iya ke nemu reti sapa nuan, lalu nemu reti tuju penatai nuan ke dunya tu. Awakka kami ulih ngaduka kaul kami lebih semak agi ngagai Iya. Nya alai berekat semua kami iya ke sempat enggau belajar. Awakka Tuhan bisi nyaga kami dalam minggu ti ka datai tu. Kami besampi dalam nama Jesus Tuhan kami. Amin.